Nos ta bai tene di dje. Anto laga nos ku reverencia hasi un oracion di instruccion, asina ku nos por comprende loke Señor Dios tin pa nos pa pone na practica, pasobra nos ta bibando den e ultimo tempo i ultimo parti finalisá. Nos ta den tempu final kaba. Anto ojalá nos por duna Señor tur nos atenshon i entregá nos ser kompleto pa asina ku E por moldia nos i forma nos pa Su binida, e akontesimentunan ku ta bai sosodé. Nos ta resa. Olinda bo ta ei, bo por sinta. Nos bai resa. Amante i bondadoso Tata ku ta mora den alturanan di shelu, ku bo nòmber so ta santifiká, glorifiká, alsá awe pa semper. Nos ta altamente gradisido na bo, Señor Todopoderoso, pa bo miserikòrdia, bo amor i bo grasia ku ta abundantemente riba kada un di nos. Pasobra den e oranan aki, Señor, Bo sabi di cuida cada un di Bo yunan. Bo sabi, Señor, rond parti di mundo tin sufrimento intenso. Tin hende cu no tin cuminda, nan ta dakloos, nan ta den den persecucion, pasobra ya caba aya pon nan no ke pa nan akudí na bo palabra. I tambe nos ta mirando hopi akontesimentunan di teremotonan trahá, inundashonnan trahá. Ta p'esei Mateo 24, abo Señor a bisa, No laga niun hende gaña boso. Lo tin gueranan ku eseinan. Tur eseinan ta e parti di polítika. Guera, hambruna, nos ta bai enfrentá un beki. Pero nos ta gradisí Señor Totoporoso ku nos ainda kinan nos por kumpra i bende ainda. E tempu lo yega donde e kos lo no sosodé mas. P'esei, tuma nos, yuda nos i persuadí kada un di nos pa nos entregá nos mes den bo man pa wòrdu moldeá for bo. Laga bo spiritu santu wòrdu dramá riba kada un di nos sin eksepshon ningun, pa nos por ta salbá. Importantísimo bo ta nos bai regi. Bendiciona hermano Soto cu Spiritu Santo pa asina cu e por papia no di su mes pero door di bo den nomber di Jesus. Amen. Amen. Danki mi ruman Win, Dios bendiciona bo. Danki pa bo compaño y tambe di nos ruman Vivian. Hermana Vivia ta kasá di ruman Rianchi, sí? Abri? No, no, nos ta wanta un rato ku e muchanan. Anto e ta wèlkòm bosnan na su hogar, na su humilde hogar. Sinti bosnan na kas. Hermana Vivia. Obviamente mi ta duna bon bini na kada un di nos presente na nos home church. E iglesia di kas kaminda Señor ta keda huntu ku nos. Nos sabi ku kaminda dos òf tres ta den su presensia ei e ta. I nos sabi, nos ta konsiente di dje i tambe si nos ta bai disfrutá di e presensia di Señor den nos kulto. I nos ta duna un probe bon bini, un di kebrante di salud, pero e ta esi. Amen. Nos ta yama un bia mas bon bini, e Señor bendiciona cada hogar cu ta representa akinan awe mainta, segun cu nos ta bay scucha su palabra. Ok, nos ta sigui cu Roman Sue. Sí, amen. Nos ta bai kuminsá. Awe mente rumannan, e informashonnan ku nos ta bai atendé kuné aki, nan no ta sekreto, pasobra ta un eksperensia ku mi ta tin ku Dios den un mardugá. Ora ku un ruman a manda un video pa mi di e pastor aki ku yama Conrad Vine. Anto ora ku mi a tuma nota di e kosnan ku e pastor adventista aki, tur e datosnan ku el a bini ta kompilá en kuanto e temporada di pandemia, anto kon no iglesia adventista so, e mayoria iglesianan den e mundu aki a atendé ku miembronan, e kos aki a shòk mi. Pero eigenlijk e no mester a shòk mi pasobra tur e kosnan aki, manera ruman Win a bisa, ta kumplimentu di profesia. E ta un tema, e ta delikado pero ta nesesario. Dikon? Pasobra awor aki trobe nan a anunsiá un monkeypox ku ta na kamindenan. Anto nos mester sa kiko pa hasi den e situashonnan di un mundu skur ku nos ta bibando aden. Ami ta stima e iglesia ku mi ta pertenesé na dje, mi ta imaginá mi abo tambe, nos tin bishitanan huntu ku nos. Pero mi sa ariba di tur kos Nos ta stima Hesus, si òf no? Ok. E informashonnan ku no ta bai handle awe-meinta, bo por skibi nan tambe. Aki rato nos ta bai tin ruman Tilman ku ta bai yuda nos ku e slidesnan pa nos por lesa nan manera Andrew Henriquez ta bisa from the horse's mouth. E material ku e pastor a trese dilanti. Zulenda ta huntu ku nos obviamente. Danki ku bo a sende e kandela, hermana. E kandela ta den full blow. Si, e pastor ku a suministrá informashon aki, mi rumannan, bosan te, bosan ta skucha mi? Bo tin ku e skibi skibi, tuma notashon. Ok. E yama Conrad Vine. E ta pastor ordená di Iglesia Adventista. El a traha na Adra na aña 2010, na 2002. El a traha Adra, e ta pastoreá, el a pastoreá na Medio Oriente, Midden-Oosten, un teritorio bastante ferfelo, ora ki mes tin guera einan. I e ta presidente di Adventist Frontier Mission, AFM. Ok. Si bo ke mas informashon pasobra e manera aki, awe mi intenta bisa mi kasá, tin algun predikadornan ku tin masha hopi informashon mes. Ora bo skucha nan, bo mundu ta amplia. Anto e ta un di nan. Ami no ta bai bisa lèterlik loke el a bisa, pasobra esei no ta intenshon. Dios ta inspirá mi si riba loke el a bisa. Anto esei nos ta bai kompartí awe meinta. Tur kristian mester skucha e tema aki. E adventista mester skuch'é, e pentekostal, e testigo di Jehová, e musulman, tur, delaster unu. Te asta esnan ku ta pretendé ku nan no ta kere den nada, mester skucha e tema aki. No ta koe skonde. E ta sensibel, mi no ta bai papia ku rabia, pero ta nesesario. Oké? Nos mester sa loke a pasa, ta pasando i ta bai pasa ku e agenda di Nuevo Orden Mundial ku nos tin nos dilanti. Serka di e serada di huisio investigativo nos ta, kende nos nòmbernan ta pasando den e korte di shelu, i e tempu di grasia ta bai sera. Pero promé ku esei mi ta bai mustra bo bíblikamente ku un lus potente lo iluminá e tera aki. Awe meinta, kisas bo ta bo tap òf bo a tende algun kosnan, pero awe meinta bo por tin e konfirmashon di e kosnan ku bo a kere ta asina mes, pasobra bo ta bai mira nan djis aki. Un angel guiá pa spiritu santu ban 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 na e tèks, Revelashon diesocho, un i dos. Un persona por a lesa pa nos hopi bon. Revelashon diesocho, un i dos. Sí. Tuma wi, bo tambe por yuda mi ku tèks. Revelashon, e, esei no ta bon ke. Sí, pero e blachi a bai laga mi. Revelashon diesocho, un i dos, kiko ta bisa? Revelashon, Apokalipsis, e último buki di Beibel, diesocho, unu i dos. Kiko ta bisa? Revelashon diesocho, unu i dos. E rumannan no ta skucha bo, nos ta fia bo e mal, así mas o menos. Despues di e kosnan aki mi a mira un otro angel ta baha for di shelu, kende tabatin gran outoridat. I e tera a keda iluminá ku su gloria. Bo sabe? I el a grita ku un bos poderoso bisando, At'é a kai, at'é a kai, gran Babilonia a kai! El a bira un lugá biba pa demonio i un prizòn pa tur spiritu impuru i un prizòn pa tur para impuru i abominabel. Ok, amen. Rumannan, akinan e Bijbel ta papia di e kaida di e Gran Babilonia. Babilonia ta nifiká kiko? Babilonia ta nifiká konfushon. Babeltal, un otro palabra pa Babilonia ta porta di diosnan. Nos sabi ku e promé bestia di Daniel dos, ora ku e rei a a soña, ora ku Daniel, e profeta di Dios, a desifrá e soño, e promé reino ku a dirigí e mundu aki bou di ken Nebukadnezar tabata wòrdu yamá e reino di Babilonia. I nan tabata adorá Hesus kasi sigur, no? Uh-uh. E nan tabata porta di diosnan. Hermana, un dios pa e señora ku tin ku sali na estado ku no por. Un dios pa e hòmber ku ta keda kas sin ke bai traha. Un Dios pa e hòmber ku ta keda te lat anochi ba kaya pa e bin kas. Un Dios pa tur kos. Nan ta tin. Sí, amigu di Egipto, e nan tabata un reino di paganismo, hopi diosnan. Ta p'esei nan ta yama Babilonia tambe porta di diosnan. Babilonia moderno den nos tempu awe ta rekerí un estudio, pero take my word for it, ta representá e reino romano. Sobra ora bo studia, esaki mi ta djis bis'é pa esnan ku ta akinan por promé bia, ora bo studia e buki di Daniel, ora bo studia e buki di Mateo, ora bo kombiná nan ku e buki di Revelashon, bo ta bai saka afó ku ta kuater reino lo eksistí riba e mundu aki, no mas. Despues di e 6000 aña di e kuater reinonan ei su eksistensia riba kara di e tera aki, Hesus lo bin den nubenan di shelu. Aleluya! Abo ke p'e bin? E lo bin manera un piedra ku lo dal e imágen ku representá e kuater reinonan ei, i e lo basha tur kos abou, i e lo establesé su reino ku lo yena manera un seru, i e lo establesé e reino ei akinan riba e tera aki. Abo ke ta parti di e reino ei? Alabado sea Dios! Wèl, mi rumannan, Babilonia ta porta di diosnan. Pero na 1844, e hòmber William Miller, e historia aki bo ta haña den e buki ku yama, kua e buki atrobe ku nos ta lesa tur meinta? No, no konflikto. E yama asina aki, La gran controversia entre los ángeles de Dios y los ángeles de Satanás. Na página Awor ke nos ta na kapítulo 24, si bo no tin e buki ei, purba pa bo pon e So e ta pone bo riba e right track. E ta konta nos, papi? E buki yama La gran controversia entre los ángeles de Jesús, de Dios, y los ángeles de Satanás. Ke men e gran lucha ku tin entre e angelnan di Dios i e angelnan di diabel. Paso a fin de kuenta e guera ta entre Dios i diabel, pero nos mester ta na banda dje ganador. E ganador ta Dios, e ganador ta Cristo Hesus. Sí, por ta. Sigur, sigur, mi ruman. Anto, kon ta bai pafo ta ku na 1844 Miller a konta un profesia Eksaktamente di 2300 añanan, kuminsando for di e salida for di Babilonia i rekonstrukshon di Jerusalem na 457, e tèkst ku ta e tèkst ku ta duna na rason rason na e surgimentu di e iglesia, e movementu atventista. Bo sa dikon bo ta un atventista? Sinta akinan. Ki ta nifiká atventista? Actually, mi tin ku splika tantu kos, pero tin hende ku ta nobo, anto bo tin ku enkaminá nan, sí òf no, hermana Vivian? Sí. Adventista ta nifiká atvenimento. Esnan ku ta spera e binida di Kristu Hesus. Juan Boutista a sper'é, el a predik'é, el a muri, el a resusitá, pero awoki nos ta spera e di dos atvenimento, ku ta e binida na e mundu aki, pa ora e lista pasa, ku nos a kanta, ku nos tende nos nòmbernan, nos por subi kuné i biba kuné pa semper ayera. Ok, e hòmber aki a sali ku e profesia di 2300 añanan aki, ku a kaba dia 22 di òktober di aña 1844. E tèks tabata bisa ku 2300 añanan lo lo pasa i lo kumpli, anto despues di esei e santuario lo wòrdu purifiká. Ata William Miller ei, danki bròder, bon trabou. E tabata un kampesino ku a laga su kampo pa e bai prediká e mensahe aki. Anto, kiko a pasa ku e kristiannan e tempu ei, kristiannan boutista, kristiannan metodista, kristiannan katóliko, e tempu ei ta bin adventista? Ta un surgimentu tabata tin di un gritu duru, un yamada, Hesus ta bin, prepará! Si ta pa bo mira ke koi no tin di haber ku un religion, e tin di haber ku e puebel. Daniel ocho dieskuater, Nan a, ay perdona, nan a bende nan kosnan, nan a laga e kosecha bai numa pasobra Hesus ta bin, nan ta bai. Pero einan tabata tin un chasco sobre Hesus no a bin. Pero rumannan, manera Revelashon dies ta bisa, e buki chikitu a wòrdu komé, ay e tabata dushi den boka. Un tiki mas abou. Ba den stoma e tabata marga marga. E profesia ku nan a kere ku a kumpli no a kumpli. Pero algu a kumpli si. Un tiki mas abou, brother. Si studia, en ta wak bo, no? Si. Un Ora tiki nan a sigui studia, si? No si? Nog een klein beetje. Mas? Ja, Nog. ja, ja, ja. Si. Thank you. Rumannan, ora ku nan a sigui studia, Versíkulo tras di versíkulo, hopi orashon, hopi dedikashon, hopi forsa di Dios. Nan a bin deskubrí ku Hesus a pasa, pasobra den shelu tin un santuario. Akinan nos tin hòmbernan ku ta prediká òf ta siña santuario tremendo. Subi ku nos ku djabièrnè ta tende Bròder Palwa Smith splika santuario. E fundeshi di nos mensahe, fundeshi di e mensahe di Dios, pasobra Dios a bisa ku su kamindanan, su evangelio ta ei den, den e santuario. Rumannan, diabel no por basha e mensahe aki abou, pasobra e ta di hende, e ta di Dios. Ta p'esei, maske bo tende un were were, maske kiko bo tende den e movemento adventista aki, ku na kaminda a bira un iglesia, wak bo mantené e siñansa. Wak pa bo no skit, wak pa bo no move. Anto e tempu ei, Babilonia a kai. Ken tabata Babilonia e tempu ei? No, den e tempu di Miller no. Tempu ei no tabata Nabucodonosor. E tempu ei Babilonia, ku ta nifiká konfushon, adorashon di diosnan, tabata referí na e iglesianan protestant ku a join Miller. So kòrda bon, Martin Lutero den e donkere Middeleeuwennan, ken studia di Martin Lutero? Zwingli, Melanchthon, Juan Hus, hòmbernan ku a entregá nan bida pa e Reforma Protestant. Jerome, hòmbernan klave den e trabou di evangelismo. Nan tabata katóliko, Pero Martin Lutero a sali dilanti ora el a mira tur e e kosnan robes ku tabata wòrdu siñá den Iglesia Katóliko, el a bai pam! El a studia e 95 puntonan riba kual Iglesia Katóliko tabata dwars fout. Anto el a bai, e hòmber ta tin kurashi, el a bai pika nan riba e katedral di Lüdenberg, Wittenberg, sorry, Wittenberg. Ora dale mat'é, bai hasi koi. Abi? No, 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 Alemania. Sí, Alemania. E tabata aleman. Rumannan, e homber aki tabata stima su catolicismo, pero ora el a mira e e fayonan grandi cu tin den nan, el a dicidi cu no, mi no por keda forma parti di e iglesia aki mas. Anto el a cuminsa cu e protesta, p'esei yama protestant. Awor tur e protestantnan ei tabata huntu cu Miller, e homber aki Dios tin un recompensa p'e na su binida. Anke ku e trabou no tabata kompletu, pero e tabata un gran heraldo den e despertar na 1844. Ki nan a hasi ora nan a mira e zogenaamde chasco? Nan no a keda mas. Testigo di Jehova bai lanta, Rutherford, ku yama e otro, Sherwin? Tabata Rutherford anto ku e otro amigu di dje. Nan a bai tradusí nan mes Beibel, kuminsá kuné. Bo a haña evangéliconan tambe a bai den nan seno, pentekostal a bai sigui forma ku huntu ku karismátika di katóliko, henter un kos. Pero si nan a sigui studia manera e grupo di studiantenan di Beibel ku tabata spera binida di Hesus, nan lo a haña e bèrdat dje santuario. Charles Russell, korekto, Brother Wayne. Awor, mi stima pio bisita un poco. Anto, rumannan, einan e protestantismo a kuminsá dal abou. Paso, protestantismo, si Spiritu di Dios tabata guia nan den e mensahe di Miller ei, nan lo perseverá. Rumannan, mi ta bisa boso un kos, esun ku perseverá te na fin lo ta salbá. Anto, nan a bai forma nan kos einan, keme einan protestantismo su kaida a kuminsá. Katóliko no, paso katóliko ta kai semper. Katóliko ta bin dirèkt for di e reino di Nabukodonosor. Te nan ta babilonionan di pura sepa. Adorashon di diosnan falsu. Mira ki masha hopi imágen mes den misa ku rosario. Ora bo puntra nan kiko kon ei ta nifiká, nan ta pará den Beibel, nan ta bisa no, nan ta den nos dògmanan. Nan ta kere den Beibel so. Nan mes ta bisa bo nan tin nan dògmanan, nan tin nan kreenshanan anto nan tin nan tradishonnan. Ta p'esei nos tur a bin for dje nan, pero danki na Dios, Dios ta sakando nos for di Babilonia. Amen. Katolisismo ta e Babilonia moderno. Awor einan Babilonia kuminsá kai, pasobra lugá di nan keda fiel, sigui studia nan bai bèk den nan seno. Akinan den Revelashon diesocho, e profeta Juan ta mira ku e kaida ta kompleto, anto ku Dios ta bai destruyé kompletamente. Iglesia Católico t'ei awe of e no t'ei? E t'ei. Anto mi ta bisa bo e ta bibitu i koleando su rabo ku su kachu. Anto e hendenan aki no e kreyentenan, komprende mi bon awe mi so ta ofende yu hende, mi tambe tabata un katoliko. Mi ta papia dje kabesantenan, e jezuita, e freemasonnan ei riba ku konosé i sa e Beibel bon bon, pero ku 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 a sabiendas ta bezig ta uni huntu pa hiba e mundu aki den un nueva orden mundial, ku katolisismo na kabes. Awor, e angel aki ta sali for den santuario, for di den e lugar santísimo, Daniel ocho dieskuater. For di ei den e e angel ei ta bini no, guiá pa Spiritu Santu, ku un lus inmenso den un mundu skur. E gritu duru ta bai zona, Romana. Romana, e gritu duru ta bai zona. E gritu duru ta e preparashon final na serada di probashon, ora ku ya e Sunday Law a kuminsá drenta. E adventistanan, esnan ku ta kere den e siñansa di e santuario ei, sali prediká e mensahe aki. Prediká ku forsa i poder. Pasobra Dios a mira ku abo tin ku drenta, mi ruman stimá. Dios a mira ku e yu ei tin ku drenta, mi yu stimá. Dios a mira ku e herm, unda ta? Sheila, at'e aki. Bo tambe tin ku drenta, mi ruman stimá. Nos tur ku tabata katóliko ta bai haña nos lastu chèns pa ku e forsa, e lus di e Spiritu Santu ki por iluminá nos mentenan i nos kurasonnan, nos kurason ta nos mente, risibí e mensahe aki ku ta wòrdu yamá e mensahe di huisio, e mensahe di tres angel, Revelashon dieskuater, shete. Tin skibié, Teme Dios i dun'é gloria, adorá Esun ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa, pasobra e ora di su huisio ta yega. Kemen kada nòmber ta bai pasa den e den e atministrashon di shelu i bo mester wòrdu hañá labá i limpiá i tapá ku e hustisia di Kristu Hesus. Amèn, mi rumannan? Oke, kemen akinan no ta hopi kos ta pasando den un mundu di skuridat. Anto nos ta aserkando e tempu ei. LGBT nan awor a ke haña status di por kasa aki na Kòrsou, imaginá bo. Aki par di dia ta World Health Organization ta determiná ki ora un virus ta un virus, anto kiko tur hende tin ku hasi den pais, gobièrnu tin ku hala un banda laga nan dirigí. Aki un par di dia plaka ta bai sali for di sirkulashon rumannan. Ta hopi kos tin riba e agenda. No tene miedu, pasobra mi a tende ku tin un par di hende ta tene miedu. Revelashon tres dies ta bisa bo. Si bo warda e palabra di mi mandamentunan, e palabra di mi testimonionan, ami lo warda bo di e ora di prueba ku lo bini riba henter mundu. Esei ta e promesa di Dios. No tene miedu, rumannan. Anto nos tin ku prediká awor aki e gran kaida di Babilonia aki. Pasó el a bisa bo no ku e ta manera un kouchi, anto tin e para shushi den. E para ta representá, e para ku ta representá e spiritu di Dios. Ta Dios mes a baha riba Hesus i e tabata un un palomba. Keme akinan den Babilonia no tin palomba. Akinan ta uil, akinan ta warawara, akinan ta kua bestia mas paranan ku ta ku ta kome kome hende morto ku bestianan, paranan impuru. Esei ta nifiká ku ta spiritunan impuru ku ta imitá spiritu santu ta den e iglesianan ei. Dios a mir'é. Pasobra nan falta un kos, e siñansa di e santuario. Pero e miembronan ei den si ku ta buska bèrdat, awor ki Dios ta manda e mensahe aki, saka nan for dje. Kon Dios a sa siña? Ami ta kontentu ku Dios a duna mi e privilegio di ta parti di e movementu aki, mi rumannan stimá. Ke mende kos ta bai pasa? Awor nos ta bai pa nos tema di awe. Mi ta salta e partinan aki, pasobra nos a trese basta parti kaba. Libertat religioso, ruman, nos promé, nos promé, nos promé slide. Ken ta ta liber pa ehersé e religion ku e ke, ku su konsenshi ta di? Ami tambe, mi ke ta liber. E ta bisa asina aki, Ban studia, ruman. Religious liberty is, libertat religioso ta, e derecho pa profesá, praktiká i propagá bo kreensianan sin koershon, ke men sin ku hende ta oprimí bo ni obligá bo pa no hasié. Ni pa hasié ni pa no hasié, e no mester ta obligashon. No pega soño. Intimidashon, menasa òf manipulashon. Libertat religioso ta libertat di wòrdu fòrsá pa hasi algu ku ta kontra di bo konvikshonnan ku bo ta mantené profundo den bo mente òf kontra di bo konsenshi. Esaki ta un statement ku e meneer aki ku yama Ganoune Diop, ku eigenlijk e ta direktor di par, ku ta e departamento di libertat religioso na Konferensha di Atventistanan di Shete Dia ayina na Merka. Awor el a usa e statement aki. Mi ta bai laga usa kiko ta un statement. Pasobra mas ki be kosnan. Un statement ta un afirmashon. E ta un afirmashon di algu ku bo ta kere i ku ta bèrdat i ta kuadra ku Beibel. El a skibié relashoná ku e di nuebe kongreso dia 23 di ougùstùs 2023 di IRLA. IRLA ta un organisashon atventista ku a eksistí for di aña diesocho piku, anto ku ta para pa libertat religioso. Ke men pa bo sa ku e kreyentenan atventista ta kere i ta para pa libertat religioso. Pero e maner aki, el a bisa e kos aki, pero e no a para p'e. Ta p'esei, mi rumannan stimá, nos no por pone nos konfiansa den hende. Mi ta bai splika bo kiko ta libertat religioso. Sí, sí, nos no por pone nos konfiansa den hende. Den Daniel tres nuebe, skibi bo tèkstnan so mi no por bai den tur tèkst. Den Daniel tres nuebe bo ta haña ku e Nabukadonosor, rei di Babilonia ku mi a konta bo dje awor ei, Daniel a kont'é ku tende, bo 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 reino ta bai yega un fin. E ta ke pa su reino keda pa semper. E ta ke muri nunka. Anto esei no ta posibel. Pasobra di kuminsá bo ta tin Kristu komo bo Salvador e e momento ei. Bo ta mortal. Beibel a bisa ku tur hende a peka i a falta ku e gloria di Dios. Ke menti e homber ki a rabia asina tantu ku su reino lo ta tin ku yega na un fin, ku el a laga traha un imágen Manera Daniel a soña kuné den Daniel dos, bo ta haña esei, ku tur e e reino ei, ku ta kuater reino hasi kompleto di oro, ke men e ta bai keda reina, reina, reina fo'i den e kabes i bai te na e tonchi pianan. Ke men ta loko bo ta? Anto el a establesé e e e e e e e imágen ei el a pon'é den e plania di Dura, anto el a manda pa tur hende bin ador'é. Einan tabata tin Daniel su amigunan ku yama, nan mi wak hendenan ku ta studia Beibel. Aha, nos muchanan tambe mester sa. Shadrach, Meshach ku Abednego. Daniel ta den e momento ei. Anto kiko a pasa ta? El a pone tur tipo di muzik zona, anto despues di e muzik ei tur hende mester a bai abou adorá e imágen ei. Dios ke pa nos adorá imágen? No tòg, e koe ta un práktika di Babilonia. Éxodo 20, Korekto, bo ta haña kiko e dies mandamentunan. Promé i e di dos mandamentu ta dil ku adorashon. No tin otro dios mi dilanti, no hinka rudia nan dilanti. Anto e tres hòmber hudiunan aki a keda para. Ora nan a bai bisa rei ku esakinan no ker a buig, rei a di, Rei di, Bo ke bisa mi ku bosnan tres no ta buig dilanti di mi imágen? Awèl, kiko ta pasando? Si bosnan no buig dilanti di e imágen, ta bai duna bosnan un chèns mas, nos ta bai ripití e kantika. Si bosnan no buig, mi ta tira bosnan den e kandila shete bia mas kayente. Anto einanan, na Daniel tres dieseis, nan a dun'é un kontesta di libertat religioso. Esei sí nos tin ku bai na dje. Daniel tres dieseis, kiko ta bisa? Wende por wak pa nos? Daniel tres dieseis. Mi tambe ta yuda buska. Esun ku a e promé ta lese. Nos ta studia huntu, rumannan. Daniel tres, versíkulo dieseis. Kontesta di libertat religioso ku nos supuestamente mester para p'e awe. Ruman, nos ta studia trankil, no pega soño, nos ta yega si. Si bo ke bira sabí den e kosnan di Dios, bo mester duna Dios bo tempu i bo mente. Tres dieseis ta bisa. Si, ke ta bisa mi ruman? Sadrak, Meshak i Abednego a kontestá i a bisa rei, Abo Nabukodonosor, nos no tin mester di duna duna bo kontesta riba e asuntu aki. Ma si ta asina, nos Dios, kende nos ta sirbi, por libra nos for di e fòrnu di kandela kayente kayente. I E lo libra nos for di bo man, o rei. Ma asta si e no hasi esei, sea sigur, o rei, ku nos no ta bai sirbi bo diosnan ni adorá e imágen di oro ku bo a lanta. Bo a mira mi ruman? Esei ta libertat religioso. Rumannan, si e yu hasi bo liber, no? Bo ta liber di bèrdat. No liber pa hasi loke bo karni ke, pero liber for di piká, liber pa obedesé Dios. No liber pa kibra e lei di Dies Mandamentu di Éksodo 20, pero liber pa biba un bida limpi for piká. Piká abo keda ya banda, ami ta bai skonde serka mi Hesus. Anto e kos ei ama determiná un dia den mi bida, i mi ta spera ku esei ta bo desishon tambe, mi ruman. E hòmbernan aki batende kaba ki nan a bisa, Rei, e Dios ku nos ta sirbi por salba nos. Pero si e no salba nos mes, no gasta bo tempu, pasobra nos lo no buig. Ke men ke sa ku bin milager, ta bon, pero ku no bin milager, tampoko no ta problema. Mi ta sirbi den spiritu i den bèrdat. Mi ta kere den dje pa medio di fe. Ta p'esei nos ta kontentu si milager sosodé, pero nos no ta biba di milager. Nos ta biba keriendo ku e e milager di mas grandi ku por sosodé den bida di un hende ta ora un muhé manera mi, un pekador, por a wòrdu transformá for di loke mi tabata pa bira awe loke Dios ke pa mi ta. Amen? Amen. Dios ta bon, esei ta e milager, mi rumannan. Awor bon, libertat religioso. Den Promé Reinan 18, 21, anto e historia bo mensahe, na tira nan den kandela shete bia mas kayente, pero Hesus a aparesé eiden huntu ku nan. Mira ki niun drachi di kabei di nan no no a kima, e kabuyanan ku nan a mara nan kuné si a kima, anto ke hòmbunan ka tira nan eiden. Si e plannan ku nan ta traha pa nos awe, despreokupá bo, mi ruman. Nan lo kima den e kandela di fièrnu, anto Dios lo saka nos viktorioso for di den e kouchi leon, for di den e kouchi kandela. Bon. Rumannan, Promé Reinan diesocho bintiun, mi ke laga bo, mi punto ta esaki, pa bo komprondé kiko ta libertat religioso. Bo si un hende no ke bin misa, no fors'é. Konseh'é si, pero no fors'é. Paso e libertat religioso ta e hende ta tuma su desishon. Dios a dun'é un boluntat liber, hermana Ludwina. E tin ku skohe. Dios ta bis'é si. Tal kos ta bon pa bo, hasié i lo bai bo bon. E ta forsa bo. E forsa di Dios ta amor. Promé Reinan diesocho bintiun, Elías su yamada na e pueblo, Libertat religioso. Ke ta bisa, hermana Vivian? Bo tine? Promé Reinan diesocho bintiun. Ok? Unda ku e pa mi Jeremias dieshete sinku, ya nos ta avansa. Ku e Jeremias dieshete sinku pa mi. Uhum. Anto unda ku e pa mi Genesis dos dieseis. Nos ta studiando. Nos ta yega un beki na e kurason dje mensahe, no wari ruman, e kos ta bira kayente tiki tiki. Ke ta bisa? Elias a yega serka nan, no serka henter e pueblo, i a bisa, Kuantu tempu mas boso ta kana duda entre dos opinion? Ok. Si Señor ta Dios, siguié, ma si ta Baal, siguié. Ok. E pueblo no a kontestá nada. Rumannan, si bo tin ku skohe awe entre Baal, ba, e babilonianan ta ta adorá Baal, e dios di solo, e zondag ku e katólikonan a implementá na aña 321 via di e e rei Constantino, ta e solo nan ta adorá. Un ta yun Hesus. Hesus su mandamentu den e den Éxodo 20 versíkulo ocho, Rekordá e sabat, e di shete dia. Seis dia lo bo traha i hasi tur bo obranan, pero e di shete dia ta sabat di Señor bo Dios, den den dje lo bo hasi ningun trabou. Seis dia lo bo hasi tur bo trabounan, pero den e di shete dia lo bo no hasi niun trabou. Lo bo bini pa adorá bo Dios na Home Church. Serka hermana Vivi Goyanchi. Sí. Awor, kiko ta pasa tambe, rumannan stimá? Elías, e pueblo di Dios kada bia ta kai den aktitutnan babilóniko. Awe tambe, sea adventista, pentekostal, ta hende ta kai den ko. Lidernan tambe ta kai den ko. Bai mira djis grandi kon nan a kai den ko. Pero nos tin ku, nos tin ku tuma un desishon. Nos tin, nos ta ser humano kapas pa pensa i razoná. Aki den ta e lobulus frontale, bo lóbulo frontal, kaminda bo ta tuma desishonnan moral. Tuma e bon desishon guiá pa Spiritu Santu. Aktua riba e lei di bo konsenshi. Dios ta bisa bo bon bon kiko pa bo hasi ku ta korekto. Si bo violá bo konsenshi, abo ta responsabel dilanti Dios, no ami. Abo lonchi, no ari, pasobra ta un komo ku bo tin pensa ei. No bin bisa mi, pasobra ta abo a tuma bo desishon. Bo ta responsabel dilanti Dios. Esei ta libertat religioso, mi rumannan, pa bo tan kapta kiko nos ta pensa kuné. Jeremias Dieshete sinku. Jeremias dieshete sinku. Un hende kue? M'a pidi un hende kue pa mi? Sí. Jeremias dieshete sinku ta bisa bo un kos hopi importante ku a pasa dos tres aña pasá ku a kosta bida di hopi hende. Aha. Sí, laga nos skuch'é duru den mic. Jeremias dieshete sinku. Ta asina Señor ta bisa, Maldishoná ta esun ku ta konfia den hende, ta hasi karni su fortalesa, i kende su kurason ta ahalá for di Señor. Maldishoná ta esun ku ta pone su konfiansa den hende. Sheila, bo sa, bo ta un ruman ku mi ta stima hopi, pero mi por konfia bo den asuntunan di salbashon. Den asuntu di di salbashon mi tin pensa bo Sheila, ban hasi orashon, ban konfia Dios. Rumannan konfia Dios na promé lugá, no konfia hende. Bo sa dikon? Pasobra hende ta mará na eror. Hende ta pekaminoso. Nos tin un chepa aki den ku tin ora ta bòltu ku bo sa ki kasi kuné. Anto su rosea ta den su nanishi. Danki mi ruman Win. Sí. Sí, pasobra. Hoy mismo se te puede Maldishoná ora ta kere den hende. Wak, mi ta daba un ehèmpel masha masha fásil mes. Hende a kere den hende, hende a kere den siensia, hende a kere den dòkter na aña binti bintiun, binti bintidos, maldishoná, maldishon a bin riba nan, hopi di nan a muri, hopi di nan a keda mankaron. Pasobra nan di e vakuna ta bon, hermana Sherry. Nan a konfia den siensia, hende sabí. Anto e por a resulta un maldishon. Si ta un ehèmpel klave ku mi por duna bo. Nan gaña nan. Mateo bisa, Mateo 24 a bisa, Mira pa nan no gaña boso, pasobra Hesus a mira tur e kaminda. Tambe nos ta mira e promé engaño tabata ora ku Adam ku Eva nan a peka. Anto einan nan a bai skucha e bos di enemigu en bes di a skucha e bos di Dios. Anto te awe hende ta hasiendo mesun kos. P'esei nos no sigui skucha e bos di Dios. Abli? Dios a fiar, Dios a fiarte, awe tambe ta fiarta nos. Exactamente. Si, e ta fiarta nos. Exactamente. No, loke ta pasa ta, bo tin ku keda riba loke ku Dios a bisa. Dios di no kome, no kome, no kome, kla. Ora Dios bisa bo no, ta no. Amen. Bai, si, Dios no ta mende. Si e bisa no, ta no. Si e bisa si, ta si, kla. Anto es e nana no, e nana no sta kla. No, hende por bisa bo otro kos. Pero no, wak riba Señor. Loke ku Señor bisa. Pasobra Señor ta Creador. Amen. Dios no tin confusion. Sí, den Dios no tin Babilonia, confusion. Dios su palabra ta kiko? Sí, amen. Pero wak den kaso dos hende ta papia ku bo. E malu i e bon. Correcto. Bo mester bo sa ta kua bo por skucha. Esei mi a puntra. Ok, anto anto aha, San Juan um, 16, versículo 8, lete den bo Bijbel. Dios ta nabe contesta. Bo ta bai sa ora Dios ta papia ku bo hermana. San Juan 16, versículo 18, wak kiko ta bisa. San Juan 16, versículo 8. Ta bon pa contesta ku um, pregunta pasobra ta hende nos ta nos ta sinta ku nos kosnan, berdad, berdad, nos ta studiando ruman. 16, 8, si. Kiko ta bisa? San Juan 16, 8. E ta bisa esaki, Bo tine mi ruman? Les'e. No, les'e, les'e, les'e. No ta nada, les'e mi, mi hermano. Nos ta huntu. E ta bisa, na spañol e ta bisa, Y cuando El viniere, redarguirá al mundo de pecado, de justicia y de juicio. Y ora E bini, E lo gui, E lo, E lo, E lo convencé, correcto hermano, esei ta e palabra, E lo convencé e mundo di piká, di hustisia i di huisio. Ke men e ta bai bisa bo ora bo ta hasi piká. Spiritu Santu su trabou ta mustra bo ora bo hasi piká, ora bo ta kibra lei. E ta mustra bo e koe. E ta mustra bo, wak, bo, bo tin ku skonde pa bo hasié. Bo ta desobedesé e bos di bo konsenshi, pasobra e Spiritu Santu ta papia na bo konsenshi. Bo komprendé? Anto, e ta bisa bo ki ta bon tambe. E Spiritu Santu, e ta bisa bo kiko ta bon. Anto, e loke ku ta bon ei ta Palabra di Dios, ta e hustisia. Wak, si e manda bo, no? Si e manda bo keda sin bai kasa, wese ka bo kasá. Bo ta kere ta ko bon? Ta e Spiritu Santu esei? Eh, ya bo tin ku sa ku e Spiritu ta santu. E ta un otro kos. Mami ruman. Ok, bon. Um, e ta bisa bo tambe ku tin un huisio na kaminda. Kidou, tin un huisio na kaminda. Rumannan, fe dia mi tabata chikitu no manera e hoben ei, ma tende nan ta bisa ku Hesus ta bin. Mira aki! Anto mi famianan ta tin wende nada di Beibel ni nada, hermano. M'a sali bai para pafó mi di, Hesus ei, Hesus ta bin, e mundu aki ta kaba, ta kon mi ta hasi tur esnan aki tambe proba ku mi aki? Ko serio? Rumannan, pero mi ta tin edad dje yu aki, Dios ta tin pasenshi ku mi, ku 30 aña mi a risibí Hesus komo mi Salbador. Riba e mensahe aki. Pasobra Dios a tene misericordia di mi, ta den piká. Nos nan fastioso. Mi ke bai ku tur hende ta hasi pregunta salba ku nan. Kuente si kabe bale doble re kaminda e hòmber ta bai wak ta kua muhé te i awor pa bo ban mustra ta kia bo tin aden. Ban wak pa bo dale pegadito di mas fèrtá pa bo keda bon bala. Bo mira ki yen lokura ku humanidat. No, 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 bo por drenta shelu ke kone no. Dios tin kosnan mas mihó pa nos. E di no konformá boso ku e kustumbernan dje mundu aki. Ok. Sí. Pero la, anto el a bisa bo den Romano 12, 1, laga boso kurpanan ta un sakrifisio bibu pa wòrdu entregá na Dios kada dia di nobo. No, e bida ei mi no kere mas. Esei ta Dios su palabra. Awor aki. Eso e nos ta kaí. Ok. Esei ta e diferensia. Sí. Anto tin ora Sherwin ta bisa mi, e paña ku bo ta bisita un tiki grandi. Mi bisa, no, ta bon. Paña ku bo ta bisita un tiki grandi, un tiki bon. Mi ta nèchi p'e tur ora, pero ta pa e, pa e, no pa otro hende. Anto si ta pa e, e ta mira mi tur ora na kas, no? Òf no, hermana Vivian? Nos ta sinsero, hermana. E spiritu ta papia hustisia na bo konsensha ora aki. Wak kon nèchi bo ta bisti. Spiritu ta papia konsenshi. Promé bo sali kas. Bon, ban un tiki mas. Nos mester desviá fo'i dje tema así. Hermana Vivian menshoná un kos hopi bèrdat awe den Génesis dos dieseis. Mi ta bai hopi rápido riba dje, so nos tin ku bai drenta den e tema aki su den barika dje tema. Génesis dos dieseis, si bo yi promé ku mi les'é, e ta bisa asina aki, I Dios a manda, i Jehová Dios a manda, a bisa e hòmber, a papia ku e hòmber, a manda e hòmber bisando, Di tur palu di e hardin lo bo kome, Djeshete, pero di e palu di e siensia di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome for di dje, lo bo muri sigur. Sigur, sigur bo ta mira. Dios ta manda un, Dios ta atvertí, Dios ta duna bo un konseho. Abo ta responsabel pa bo akshonnan dilanti di Dios. Eva a bai na e palu, e diablo a gañ'é, el a kome. Pero e hòmber ta pió kuné, pasobra el a disidí konsientemente ku e ta kome loke e muhé ei a dun'é, pasobra e no ta konfia ku Dios por dun'é un kasá mas bunita ku esei. Anto e no a wòrdu engañá. E no a konfia den hende, anto e kohe resultá un maldishon, hermana. Esaki ta un tèks ègt bon pa klara e kos aki. Anto awe nos tur a keda bendí bo e piká kondená na morto, anto morto eterno. Ta p'esei si bo ta den e lugá aki, anto ainda bo no a aseptá Hesus komo bo Salbador, bo ta kondená na morto eterno. Bo tin ku bini na Hesus. Amèn. Bo ta responsabel pa bo akshonnan dilanti Dios i nos debe obedesia na Dios, no na hende. Ora bo bai obedesé hende, bo ta haña bo den Nan ta bisa manera yu ku tene su mama ta hañ'é den poki kolebra. Esei a pasa ku e generashon ku nos ta biba den aki. Sí, anto loke ku Adam a hasi, sobo Adam ta konsiente. Ora bo tende e palabra den Beibel ku ya ku ta bisa inikidat, inikidat ta nifiká bo sa bon bon ke kos ta malu, pero bo ta hasié tòg. Sí, e sa bon bon. Ta p'esei David a bisa den inikidat awor ta morí. No sa kiko ta malu, ruman Win. Nos a sié tòg. Ok, nos ta bai kòrtiku pasobra nos tin ku drenta den barika dje tema. Sí, sí. Hende kon bo laga. Sí, hende mester di hende. Lonchi mane ba ba dal un grito duro yori. No wari mi ta mi ta bin ku lensu no do ta yora huntu Lonchi. Ruman nos ta bai kontinua ku nos tema. Ok, nos ta bai screen. Nos ta bai screen. Ruman aki. Awel bon. No, Dios, spera riba Dios, Dios ta duna bo bo Eva, mi ruman stima. Ban hasi orashon pa wak si ta di Dios e ta. Ok, nos ta sigui bai, e próximo, brother. E próximo. E próximo. Ok. Nos ta bai na... Sí. E limitenan di outoridat sivil. E e statement aki ta a wòrdu editá na aña 1893, anto el a wòrdu el a wòrdu poné einan pa un organisashon atventista, manera mi a spliká bo awor, IRLA, ku ta para pa libertat religioso. E ta bisa, E hende su promé i mas haltu fieldat den tur kos ta na su Kreador. Ta p'esei, na su Kreador. Sí, su, sí, e debe esaki na su Kreador. Ke men su fieldat den tur tur kos ta na su ta na su Kreador. P'esei, e tereno di konsensha, ke men e parti dominio di konsenshi ei ta unu kual hende cual human government, ke men gobernacion humano, sea uno of hopi gobernacion humano, no tin derechi di invadi. Ke men loke bo ta kere, loke bo ta determina, loke bo ta dicidi, ken bo ta casa cune, ta bo ta dicidi, pero cora bon si, bo tin cu bay cerca Dios prome. Unda bo ta bay traha bo cas, ta bo ta dicidi, pero bay cerca Dios prome. Kua religion bo ta bai praktiká? Abo ta disidí, pero bai serka Dios promé. Ok? Abo su fieldat ta na Dios, no na hende. Niun hende por someté su konsenshi na e na un otro wardador, to the keeping of another, and maintain his loyalty to God. Ke men bo por laga un otro hende warda bo konsenshi pa bo, anto keda fiel na Dios tambe. P'esei, warda un ratu, ta p'esei el a bisa den Jeremias diesshete sinku ku ora bo bai konfia den hende, bo ta bandoná Dios. Bo komprendé? Mi ke men ku si bo primintí mi ku bo ta trese aki ratu un bon plato pa mi, ku mi ta bai bisa bo ta gaña, bo ta gaña. Pero mi ta spera ku bo ta kumpli. Pero si bo no cumpli, un ta problema. Pasobra mi ta sòru pa mi tin mi mes cuminda. Mi ta bai stens riba bo completamente. Si mi stens riba bo completamente, mi ta den. Sí, e ta bisa, No man can surrender his conscience to the keeping of another. Ki men, un hende no por dependé di otro hende pa warda bo consenshi, pa sòru pa bo decisionnan. Pa sòru pa e elekshonnan ku abo ta hasi den bo bida, den bo akshonnan, bo palabra òf bo pensamentunan. Korekto. No, pasobra abo ta responsabel pa aktua riba e informashon ku Dios a duna bo. El a bisa bo no kome. E dia ku bo kome bo ta muri, sigur. Bo por culpa Dios. Hopi hende ta culpa Dios awe cu cos ta malu. Pero ta ken a come? Adam a come. Ami come. Pero m'a nace den e bobosh di comementu. Anto bo ta duna mi un alternativa si. Anto bo mi tin cu scoge p'e alternativa. E solucion ta kico? Acepta Cristo Jesus como bo Salbador personal. Ora Jesus bin aki cu e lista pasa, cos ta bira bon bon pa nos, mi brother. Bo no por someté, bo no por baha dilanti otro hende. No, no tur pareu, no tur pareu, rumannan, no tur pareu. No tur pareu. Pasobra hende gusta karga responsabilidat pa nan akshonnan. Hende ta biba den engaño. Gaña hende anto gaña bo mes nan. Sí, pasobra nos a mira e kos ku diabel a hasi, diabel a gaña nan. Anto e ora nan Adam a kuminsá ku engaño. Sí, pero El a come, no, el a come. El a come. El a come. Pasobra ora ke muhé come, ora ke muhé come, no ta peka na einan. Sí, pero awor e ta engaña pa nan tur dos. Toña ta dunando mi un bon conseho aki, rumannan. Perdona mi, hermano. Laga nos cu e caba ki mensahe. Despues nos ta bay na e preguntanan. Pasobra bo tin mas di keda drumi mes. Nos ta pone hamaca, nos ta drumi. Bon, ban caba ki e tema. Sí, mi ke pa na e momento aki mi ruman bo duna mi, bo duna mi screen nuebe. Ta bula un rato pa nos yega. E e number nuebe. Nami number nuebe. Bo bai den un parikui. Number nuebe. Number nuebe. Ok. Mi ta busk'é. Dos, tres. Shete, ocho. Um, um, ban ocho, ban ocho, ban ariba. Kinan ta hopi importante, ban aki riba. Aki riba nan, korekto. Ok. Ocho. Ok. Un otro un cita mas. No ta Dios su propósito pa yun hende someté su mente i su boluntat na kòntròl di yun otro hende, birando pasivo, un instrument pasivo, e manera un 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 muñeko den man di hende. Niun hende mester meskla su individualidat ku otro hende. Ke men ni maske e hende ei ta bo kasá, bo tin ku keda bo mes. Laga Dios traha ku bo apart. Ami ku mi kasá por clash einan so. E ta gusta su muziknan, ami no gusta nan. Anto ora ku e muziknan bin ku mi no gusta, ami ta bai. Anto si e ta stima mi, e ta toka nan ménos. Òf no, pa? Anto awor, Pero tin kosnan ku ami tambe ta hasi ku mi tin ku bai hasi ménos si ami ta stim'é. Ke bisa mi so tin tende? Awor mi si ta basta studia bin pa nos papia tushi ku otro, mi tin ku tende. Mi tin ku tende mas tantu. Ta bèrdat, Sherry? Esei, esei ta kosnan ku nos por negoshá riba dje. Pero prinsipio si di Beibel no ta negoshá. Ami ta para pa palabra di Dios. Oké? Asina mes. E, e no mester wak yun hende komo un fuente di sanashon. No kere ku hende por sana bo, bo tende? Bo dependensia mester ta di Dios. I den e dignidat ku Dios a duna bo komo ser humano, e dignidat aki ta pone ku e hende mester wòrdu kontrolá dor di Dios mes. Ta Dios mes tin ku kontrolá bo, mi ruman, no otro inteligensia humano. Anto m'a mira e kos ei di un bròder. Ora ku e bròder ei, bo sa ke a pasa kuné? E ta tur djadumingu mi ta mira e maner ta un pastor, anto e ta keda bisa, e ta keda ripití palabra, touch, touch. Mi ke ni bisa deskonektá, deskonektá. Adam! Frente dal abou. Mi di kuné Rem dikon bo ta hasi koe? E di ku mi, bo sa dikon? Pasobra e koe ta kansa mi anto mi ta kai hopi liye ya tin ku keda bisa mi kai. Pero mi ta kai pa kaba ku ti koe firma. Awe el a bin bisa mi, mi mester wara sabat mas. El a wòrdu kontrolá dor di inteligensia di hende, e no wòrdu kontrolá dor di Dios. E ta kere ku tin sanashon den hende. E no sa ku ta Dios ta disidí si e ta sana òf nò. Ok, ban un e siguiente mi ruman stimá. Nos ke bai barbia riba dje mensahe. Nuebe, si. Yun hende no mester kere ku e ta doño di, no, no man is to think that he is the owner of the minds and capabilities of his brethren. Ke men yun hende no mester kere ku e ta doño di e mente i kapasidatnan di su rumannan. Abo no ta disidí pa bo rumannan, bo rumannan ta disidí pa nan mes. E no mester kere ku otronan mester someté na su diktado, ke men hasi loke e ke. E ta, he is liable to err. Aha, esaki ta e motibu. Su rosea ta den su nanishi. E ta mará na eror. E ta mará na fayo. E hende ku ke pa bo hasi kos ke kei, e ta mará na fayo. No konfi'é. Ok? E ta mará, he is liable, ke men e ta maneha bri pa por hasi fout, meskos ku tur hende ta. Ta p'esei nos no por pone nos konfiansa den hende, bo a mir'é? Ok? E no mester purba pa kontrolá asuntunan di akuerdo ku su mes ideanan. Anto, e kos aki Ganun Diop, ku ta General Conference Parl Director, a skibi. E mes a skibié, pero e mes a viol'é tambe, doña. Na aña binti binti tres, ora el a kabi violá su konsenshi, el a skibi ku e. Na aña binti binti tres. Konsenshi, no, e parti ei nos ta lag'é numa. Sigui, sigui mi ruman, sigui. Sigui un tiki mas. Sí, gobièrnu tampoko. E límitenan di outoridat sibil. Esaki nos a pas'é kaba. Esta un ripitishon. Ban, ban sigui bai numa. Anto tur e kosnan aki ta pará den nos, den nos konstitushon, konstitushon di iglesia. Pasobra e ta pará den GC, ke men Konferensia General, den full seshon, ke men ku tur hende einan presente a vota e kosnan, e kosnan aki. Ke men esakinan nos ta para p'e. Wak kiko nan a bisa i kiko nan a hasi. Tuma hende ta suheto na fayo. Awe bo tin ku bai komprondé ku nos no por sigui religion, nos tin ku sigui e doño di religion ku ta Cristo. Nan a nan a ponele asina aki for di aña diesnuebe nobenta i tres den e organisashon IRLA. Dikon diesocho nobenta i tres? Laga mi bisa bo. Pasobra for di nan diesocho ochenta i ocho Wagner i Jones a prediká e mensahe di obedensia, e mensahe di hustifikashon pa medio di fe, Pasobra tabata tin un Sunday law ta bin kaminda nan kera obligá tur hende pa warda djadumingu. Anto e ora ei nan a mira ku komo ku ta bin pèrtamentu di konsenshi, ta tabata parse ke marka dje bestia ta na kaminda, anto e ora ei nan a yega na e sitanan aki pa nan por demostrá gobièrnu tambe. Ta p'esei ora e rumannan bisa bo, Ai, kon nan ku tin ku pasa, tin ku pasa? Bisa nan tende, bai den e analisnan, bai den e eskritonan, bai den e datosnan pa bo sabi kiko bo tin ku para p'e. Unta paso nos ta kristian laga nan hasi ku nos manera nan ke, laga nos para pa e bèrdat. Anto esaki tabata un dje bèrdatnan. Nos, we are and of right ought to be, nos ta i komo derecho mester ta, liber i independiente di tur konekshon, direkshon, diktado, interferensia òf òf kòntròl di gobièrnu òf di Merka den asuntunan di religion òf opservansianan religioso òf institushonnan religioso di kualkier sorto. Bo a mira? Keme e kos aki ta un di e prinsipionan di nos iglesia. Pero kiko a pasa na aña binti binti unu? Nos ta drentando e kandela, rumannan. Na aña binti binti unu, ken aki den ta kòrda e gran chasko ku mundu henter a pasa den? Bakuna! Covid, hermana Vivian. No lubidá, nos tur aki ta keda papia so. Anto, Einan el a kambia, dus e manera Ganun Diop aki a kambia tur loke tabata nos prinsipionan ku nos mester a para p'e. Anto wak un sita ku e manera aki a bin kuné den un reaffirmation statement. Reaffirmation ta nifiká mi ta bai afirmá pa bo atrobe, mi ta bai bisa bo atrobe. Anto un statement ta un un deklarashon, un statement ta un deklarashon ku mi ta bolbe bisa bo ku ta asina ki e kos aki ta. Aki nan m'a para. Anto wak kiko e reaffirmation statement aki ku a sali na binti binti unu di Iglesia Adventista a bisa. Kuantu di nos tabata sa ku tabatin un reaffirmation statement? Nos no sa. Tende kiko nan a bisa aki. Say, claims, ke men reclamo of ke men algo ku bo ta bisa ta bo derechi. Therefore, claims di religious liberty, ke men si bo ke bin pidi pa libertad religioso, no ta wordu apropiadamente usa pa obheta, ke men pa bai kontra di gobièrnu su mandatonan òf programanan di empleadonan ku ta designá pa protehá salud i salubridat di nan komunidatnan. Ba mira e kos ei, Brother Win. Ke men e statement aki GC EPCOM Oktober binti binti un a bin kuné komo nan reaffirmation statement. Ok, ta bo lele si, skucha bon. Ta p'esei kualkier reklamo òf keho enkuanto libertat religioso, pasobra nos un bisa tur tempu ku libertat religioso ta e kos. Awor ku kos a bira hòt, nan ta bisa otro kos. Ta p'esei reklamonan over di libertat religioso no ta wòrdu usa den un forma apropiá, keme e no ta konta. pa obhetá òf bai kontra di e mandatonan di gobièrnu òf programanan di emple doñonan di trabou, ke men komersiantenan ku tin ku empleá trahadornan ku ta designá, ke men ku tin komo fin pa protehá salud i tambe seguridat di nan komunidatnan. Ke men ku otro palabra nan ke bisa no bin papia over di libertat religioso, paso e asuntu di tuma angua aki sí ta pa salud i seguridat di e komunidatnan. Lubidá tur esakinan. No bin pidi karta pa trabou, bo tin ku tum'é. Sí, esaki a pasa. Anto hopi di nos no sa. Wak, e no a pasa den Iglesia Adventista so. El a pasa den kasi tur iglesia. Un man yen di iglesianan a para pa Dios. M'a tende ku e Testigunan di Jehová tambe ku tur resèt nan tur a bai tuma nan vakuna rustig. So nan pastornan a manda nan. Ke men, akinan a tacha e libertat religioso. Nos a mir'é? Ban un tiki mas. Pasobra e koki ta tin un konsekuensha masha malu mes. Nos bai un tiki mas, ruman. Nos bai un tiki mas. Oké. Awor tabatin un voto ku e Konferensia General di Iglesia Adventista den full seshon, ku henter iglesia presente, a hasi dia 24 di febrüari 1923. Einan tur kos a pasa. Kimen nan a hasi loke nan ta kier a hasi, pero wak kon nan ta bin bek aki. P'esei nos komo kristiannan, komo protestantnan, komo siudadanonan di Merka i komo hòmbernan ta apelá na e Supremo Hues di mundu, World of the rectitude of our intentions. Kimen nos ta apelá na e hues aki pa e rektitut di nos intenshonnan. Na Dios nos ta apelá ku nos ta rekto, pa nos ta rekto den tur loke nos ta intenshoná pa hasi i hasi. Solemnemente nos ta publiká i nos ta deklará ku nos tin ku nos of right ought to be, manera mester ta, manera korektamente mester ta, ta liber i independiente, ke men ku libertat religioso, di tur konekshon, direkshon, diktado, interferensia òf kontròl di gobièrnu di Merka den asuntunan di religion i opservansianan religioso pa loke ta trata institushonnan òf kualke otro kos. Esaki nos a pasa riba dje kaba. Ke men akinan nan ta bisa un kos, pero eigentlik na aña 2021 i 2022 nan a hasi un otro un kos. Anto ora un hende ta bisa un kos, despues e ta hasi un otro kos òf e ta bisa un otro kos, bo no por konfi'é. Bo a mira dikon Jeremias 17, 5 ta bisa bo no konfia hende? Maske ku bo ta pertenesé na un religion ku bo ta stima, pero konfia Dios, no konfia hende. Ban un tiki mas, mi ruman. E kosnan aki a pasa, anto awo, awo bo ta bai tende. Truth matters. Bèrdat ta hopi importante, mi ruman. Anthony, bèrdat ta hopi importante. Bo ke mitar bèrdat? Bo kere kompleto, bo kere apsoluto. Ok? Ban wak e asuntu bèrdat aki. Wak, si mi dòkter bisa mi no, e angua ki mi ta pasa pe pa bo no haña e vírus mas no. E koe tin ku sosodé. Si mi haña e vírus tòg, kiko a pasa? Bo ta yami. Bèrdat ta hopi hopi importante pa hende por atendé nan mes. Wak, na aña 2022 no, AstraZeneca mester a saka tur su su anguanan for di riba merkado mundial. Paso paso loke el a bisa ku e angua ta hasi, el a hasi kompletamente kontrario, el a mata hende. Bo mira dikon bo sí mester ta bo sí i bo nò mester ta bo nò? I bo mira dikon bo por konfia hende, ni maske kon sabí e ta? Wak un lista di bèrdatnan i mentiranan aki. Akinan, skucha bo, ta e narativo ofisial di CDC, ku ta e instansha ku ta atendé ku salubridat, vakuna, ayanan na Merka, Fauci, nos ta kòrda Fauci a bai dilanti di korte pa e duna kuenta i rason di su echosnan durante e pandemia i tambe Konferensia General di Iglesia Adventista. Esaki tabata nan statementsnan, inkluyendo na kabes Ganun Diop. Tende kiko nan a bisa aki. Ta bai sa e kosnan awe de una bes i por todas. E vírus no a sali for di Wuhan su instituto di virologia. So, e chinesnan ta hopi sabí. Nan tin. Nan institutonan ku ta atendé ku vírus. Nan a bisa ku e vírus di Covid diesnuebe ei no a sali for di nan institushon. E no ta bèrdat, hermano. Bo sa dikon e no ta bèrdat? Ta hopi bon ku nos ta studia e kosnan aki. Wak kiko ta e bèrdat awor. Esaki ta e narativo di Great Barrington Declaration, ku ta konsistí di sientífikonan, dòkternan i buskadónan di bèrdat rònt mundu. E mendenan aki no a sinta ketu. Wak kiko a resultá di ta bèrdat. E vírus a originá den un den e instituto di Wuhan, den nan instituto di virologia. Kemendi Fauci mester a atmití dilanti di e e personanan ku tabata bezig ta interog'é ei ku e vírus riba investigashonnan ku a hasi ku e e vírus a sali for di un instituto di virologia di Wuhan. Kemen ta nan a traé. Ta nan a traha e vírus. Esei ta e bèrdat. Pero, Konferensia General di Iglesia Adventista, huntu ku tur e e e manernan sabí aki, a bisa ku e vírus no a sali for dje den. Nan di e vírus a sali for di den e e plasa, e merkado. Nos ta bai mira un beki. Un kos mas ku nan a bisa, nos ta bai hasi nos preguntanan, djis marka nan, nos ta bin pa nan. Un kos mas ku nan a gaña, nan di No ta tin niun gain of function. Kiko ta gain of function? Gain of function ta eksperimentonan ku nan ta hasi, anto nan ta traha virus. Tin e institutonan di virologia ei underground na Merka. Wèl, nan a bisa ku gobièrnu no a duna sèn pa niun organisashon traha yun virus ayanan na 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 Wuhan, China, su instituto di virologia. Nos ta kòrda ku e sospecho tabata ta ku a haña un email kaminda a komprometé Fauci ku el a hinka sèn den un instituto ku ta traha vírus. Traha vírus pa hasi kiko kuné? Mata hende, korekto hermana Fede. Baha poblashon, brother, tremendo. Esei ta ta idea, anto nan tin nan no hasié. Wak no drumi, keda lantá pa bo sa. Ora ku nan bai hasi investigashon, nan a haña sa ku gobièrnu a duna fondo pa hasi gain of function, ke men pa traha virus, den un forma ilegal. Ke men kon ki ta proba, paso ke homber ki bisa e kos aki riba YouTube anto no ta, nan ta kueba i sera. Bo komprende? Anto kiko e gain of function aki tabata? Nan a bai research, ke men a bai investiga bat, komo e bestia ei? Vleermuis. Bat, bat coronaviruses, ke men coronavirusnan ku ta sali for di den vleermuisnan, na Wuhan Institute of Virology. Ke men Wuhan Institute of Virology tòg a haña sèn di gobièrnu pa nan bai investigá asuntu di virus den e bestia ei vleermuis. Pakiko? Pa mata hende. Pa baha kantidat di hende riba mundu manera bròder aki a bisa. Oke? Ke menta hopi kos a pasa ku ami ta kere ku nos organisashon i hopi organisashonnan religioso a kere e hendenan aki a pone nan konfiansa den hende na lugá di nan pone nan konfiansa den Spiritu Santu, anto konsekuentemente nan a gaña nos. Anto hopi hende a muri. Djis aki bo ta bai mira E virus, The virus had a random zoological origin at a wet market in Wuhan. Nan di ku e virus aki tabatin su orígen absoluto den un merkado muhá na Wuhan. Asina nan di. Kiko tabata e bèrdat ku a wòrdu diskubrí? Ku e vírus aki no a kuminsá den un merkado muhá na Wuhan. Pasobra nos a stablesé awor e ke el a kuminsá unda? Den Instituto di Virologia na Wuhan, China. No den e merkado sí, pero den e instituto kaminda e hòmbernan sabí ta sinta Anthony ku nan kòl ku dashi blanku blanku asin'akí pa traha plan pa traha vírus pa mata hende. Pero profeta a bisa tambe, Nan lo aparesé manera médiko divino, pero nan mes. Lo hasi hende malu i pretendé di kura nan. Asina nan a manda e vakuna. Nan mes a manda e vírus, anto despues nan a pretendé di kura e vírus ku un vakuna ku no a sirbi pa nada. Speshal pa mata hende. Ok? Korekto. Hermana Vivian Javier. Ok, nos ta bai un tiki mas. Um, sí, awor por lesa e bon, brother. Esaki, no effective therapeutic options for the treatment of the virus, except the vaccines. E koe ta stroba nos di lesa. Ke men nan ke men ku ta tin un otro remedi pa kura e covid 19 ei ku no ta e angua. Ku no ta e veneno di Babilonia. Esei nan a bisa. So ami mes a tende nan na radio. Nada otro no ta kur'é. Bo mester tuma e e vaksina. Si no mata bo, e vaksin si ta mata bo sigur. Esei ta un bon punto. Ke men si e hera michi, e ta kue meme. Ta pa bo muri sigur. Anto e bèrdat a resultá ku ta tin highly effective outpatient medicines. Ke men ta tin remedinan tog ku por a kura e e virus aki pa loke ta trata e ku ta ku no tabata den e protocolnan di covid 19 su kampaña ku nan hasi. So nan kampaña ta ok virus, vakuna, ok pa no haña virus, vakuna. Esei tabata nan punto di bista. E koi a resulta di no ta bèrdat. Rumannan mas bèrdat, no pega soño, pasobra ora bo ta papia bo mester sa kiko bo ta papia, kiko a pasa i kiko nan a gaña bo i ken a gaña bo i kon bo tin ku bai siña konfia Dios awor aki. Esaki nos a pasa riba dje kaba. E siguiente. Mas mentira i mas bèrdat. Esnan ku tuma e vaksinsnan aki nunka lo haña covid mas òf transmití e vírus pa un otro hende. Esei nan a bisa. Esei a resolvé di ta e kaso, Sherwin? Bo ta lanta? No! Kiko a pasa? Nos ta bai tiki mas aki banda, ruman Tilman? Abli? Ok. E vaksinnan no ta prevení pa un hende haña covid 19, ni tampoko nan no ta stroba ku bo ta transmití e vírus na un otro hende, ni maske kuantu bo a vakuná. Esei a resultá di ta e bèrdat. Anto nan a gañá bo ki banda. Ku bo pas'é bo no ta bira malu ni bo no por pega hende, ni hende por pega bo. The covid 19 vaccines were safe and effective. Akinan e kos a bira un kos hopi mahos. Nan a gañá nos ku e vakunanan di covid tabata safe i nan tabata efektivo. Kiko a resolvé di ta e bèrdat? E vaksinnan di covid 19 aki tabatin insufisiente tèstnan. Ke men a duna nan e tempu ku nan tabata tin mester pa wòrdu di tèst, ku mester tabata aproksimadamente sinku pa dies aña, pa mira kon e asuntu aki ta, si ta kos ku por duna hende. I nan ta di link ku side effectnan katastrófiko, rumannan. Rumannan, pordona mi, no sinti malu si abo a tuma vakuna of whatever, pasobra Dios tin su propósito pa bo bida. Si bo tin ku biba pa alertá otronan, bo no ta bai muri, ni maske diablo ke mata bo. Amen? Gloria na Dios. Anto, e e resultadonan tabata katastrófiko, ke men un kos masha kruel mes, mundialmente. Kiko e kosnan aki a trese kuné? Awor bo ta tende. Kanser rate, ke men kantidat di hendenan ku kanser a oumentá masha hopi. Tur bo kansernan, ke men tumornan masha grandi mes. Strokes, atake di kurason, heart attacks, attacks, sudden death, ke men morto gewoon di ripiente. Nan ta yama un sudden death syndrome, ke men hende ta muri gewoon, kai muri. Increasing excess death rates among working age adults, ke men hendenan yong ku ta traha ainda, un ekseso di masha masha hopi hende mes ku ta muriendo. One by one they are being bla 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 bla, mi ta mira einan, after country due to their side effects. Ke men di tur pais den mundu ta eksperensiando awor aki un rate di morto eksagerá debí na e vakunanan aki. Te ainda, te awe sintá akinan, anto nan ta mandando ketu bai pa sigui tuma nan. Rumannan. Please, alertá otronan. Ok? E kos aki a resultá un katástrofe. Ban sigui bai. Bo ta mira kon bèrdat ta hopi importante? Paso mentira ta hiba bo na pèrdishon, mi ruman. E ta bisa bo, any person, kualke hende ku desviá, otro mentira, kualke hende ku desviá for di e ofisial narativo ke mea e loke ku nan a pro promulgá den medionan di komunikashon, gobièrnu, etc. Ken ku desviá for di loke nan tabata bisa, tabata duna misinformation, informashon robes, i nan karera lo a wòrdu destruí dor sea ku nan ta profeshonal, ke men nan karera to be destroyed through professional, social and financial cancel culture. Ke men ku otro palabra e presidente di Haiti nan a mat'é. E presidente di ku yama e lugá ei doña ku bo ta konta nos? Ta Zambia. E tambe a bai hasi test riba e e zogenaamde testersnan di covid. Tanzania. Tambe nan a mat'é. Ke men nan ta anulá bo, nan ta halá bo un banda, bo no ta konta mas. Anto hopi hende asina aki a pèrdè nan profeshon, nan bida sosial a para kaba i finansieramente nan no no ta konta mas, so nan a pèrdè trabou. Den hospital Adventista tambe. Yes. Nan kite. Anto mi ta bai bisa rumannan loke e hòmber aki a konta, Conrad Fine, bo ta bai wak su potrèt djis aki. Amo a gradesí hopi pa e informashonnan aki bo san sa rumannan. El a konta di un mucha hòmber di 27 aña adventista ku tabata un manera di skol na un high school na Australia. Un skol adventista e tabata traha. Ora ku a bin asuntu di vakuna aki, e tabata ta tin un alergia kontra vakuna. P'esei el a bisa ku e no ta bai vakuná. Pero nan a oblig'é kontra di su konsenshi. Anto el a, despues ku el a keda buska tur manera, tur manera, tur manera, nan a bis'é, No, si bo no por vakuná, bo ta pèrdè bo trabou. El a vakuná. Rumannan, no a dura mashá ku e mucha hòmber aki a haña un atake di serebre. E ta tin un blood clot masha grandi mes, un bola di sanger masha grandi mes den su selebre. Anto el a keda mitar paralisá. E no por a traha mas komo maner di skol, e tabata maner di havo. Kiko a pasa ku e mucha hòmber aki? El a bai pidi nan ku nan por yud'é. Nan di kuné nan no por yud'é ku nèt nèt nada. Un kos nan a bis'é, si bo bira bon, bo tin bo trabou bèk. Pero ken ta gana ku esei? Nèchi pa bisa. Awor ki su mama mester a kita fin trabou pa bin kas bin kuid'é. E mucha hòmber a keda mitar paralisá te awe. Niun hende no ta wòri kuné. Su doñonan di trabou ta adventista. Rumannan, e kos aki ta hopi serio. Awor nos sa esaki di adventistanan, lo el a pasa den hopi otro religionnan tambe. Ta p'esei tur hende mester skucha e kosnan aki, pa bo pone bo konfiansa den Dios i no den hende, den lidernan religioso. Bèrdat, Brother Wayne? Oke? Kiko a pasa di bèrdat? E papiadónan di bèrdat, e hendenan ku no a vakuná, a wòrdu demonisá, inkluyendo den e iglesia adventista. Ami mester un. Nan a yama mi demoño, nan a yama mi muhé ku ke kibra iglesia, nan a duna mi diferente nòmber ku mi a bisa Señor ta laga e kos ei den bo man. Pero de bèrdat nan ta sali aki tanchi doño. De bèrdat nan ta sali aki. Bèrdat apsoluto ta importante den un mundu postmoderno, den un era di relativismo moral i subhetividat. Relativismo i subhetividat ta mentira. Nada no ta kompleto bèrdat, nada no ta kompleto mentira. Esei ta idioma yezuita. Ok? Bèrdat tin un tin konsekuensianan profundo. Truth has profound personal and social consequences. Ke men bèrdat tin konsekuensianan profundo pa e hende, tantu den su bida sosial, anto e ta bisa, si e nin, if it is rejected, si e bèrdat wòrdu ningá dor di sosiedat i Iglesia Adventista su lidernan. Ke men Iglesia Adventista su lidernan a ninga e bèrdat. Nan no a buska pa sa kiko ta e bèrdat, anto e kos aki a kousa e mucha hòmber su trabou, su bida i su futuro, pa motibu di un iglesia ku el a stima. Ta p'esei no stima iglesia, stima Hesus. No tene na iglesia, tene na Hesus. Anto si iglesia tambe tene na Hesus, nos ta topa einan. Nos a mir'é? E kosnan aki ta hopi vervelu, rumannan. Bo ta papia nan pa akusá yu hende, pero pa hende mira kiko ta e realidat dje tempu ku nos ta biba aki. Nos ta bai un tiki mas? Rumannan, bai un tiki mas, mi bròder. Ok? Un mas mentira aki. Esnan ku tuma e vakunanan aki nunka lo haña covid ni lo transmití esaki na otro persona segun mi nos a pas'é kaba. No, esaki nos a pas'é kaba. Sigui bai. Nos a pas'é esei kaba. Nos a papia di dje kaba. Djeseis. Aha, esaki si ta importante. E covid vaksinnan aki nan a gaña ku nan ta duna bo full imunidat for di covid. Djesnuebe ke men bo no ta haña mas. Pero wak kiko a pasa aki. Kada bia ku un pashènt a wòrdu vakuná, solamente e e fábrika, e manufakturador, e personal médiko envolví, e e sistema di hospital i i tambe e doño di trabou ku a manda pa tuma e vakuna a haña full legal immunity. Rumannan sa kiko men full legal immunity? Bosan sa kiko ku kiko men? Ku maske kiko ku pasa abo, legalmente nan no ta kulpabel. Ke men nan no ta para responsabel pa bo bida despues ku bo tuma e vakuna. So nan sa. Anto esaki a resultá di ta e bèrdat. Anto Conrad Vine a saki rumannan. The more Covid-19 vaccines the patient takes, ke men mas tantu, skucha pa bo bisa nan, mas tantu Covid vaccine e pashènt tuma, mas e tendensia ta pa e pashènt haña Covid-19. Ke mi a ba tuma tur tres, awor bo ta bai para den rei pa bo haña covid. Esnan ku a risibié, mas tantu bia nan ta haña e covid. Bo ta habrí total, pasobra e koi ta produsí spike protein den bo kurpa. Awor bo ta bai tende un otro bèrdat pa bo bisa nan. E asuntu di distansia sosial ei, ah no, no sé ku bien kinan, danki pa guia mi bròder, pa bisa ta bai robes ei abanda. Distansia sosial i bistimentu di mondkapje ta basá riba siensia, e gai a bisa ku e hermana Fauci. E dia kon ei ta di siensia, wak pa bo tin bo mas. Ami ta ta mira hende ta kore ku mas den outo, hendenan ta kana ku mas bistí. Nan so ku nan so ku nan mas. Den erko será ku mas. Te awor aki bo ta mira nan, pero a resultá di ta bèrdat nan no sa. Ora bo mira nan, no den hende pa bo no brongosá nan hala bo na un banda anto bo ta bisa nan. Es asuntu di distansia sosial di dos meter aki, e bistimentu di mask aki, tabata simplemente made up, ke men plan Plan traha di hende. Maldishoná ta esun ku ta pone su konfiansa den hende, sin ningun base sientífiko, without any underlying scientific evidences. Nan pone su den e palabra einan. Te koe no tabata un método sientífiko, ta gewoon fouchi di ta di su mel a bisa nan bisti mas, mantené distansha. Koe no tabatin base sientífiko. Rumannan, nos ta bai sera kinan. Anto esnan ku ta interesá mas aki ratu, ora ku nos kaba di kome algu, nos ta sigui kuné. Anto mi ta na bo djis un yapa pa bo pa bo keda pa bo skucha. E hòmber aki, Conrad Vine, a bisa asina aki, Mirando tur e desasternan aki, di mi kurason mi ta bisa asina aki, E presidente di Konferensia General di Iglesia Adventista ei ku tur su atministradornan mester punchi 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 punchi. Si bo keda bo ta sa ta kiko. Bo? Pa bo sa kiko tabata e opinion despues di tur e investigashonnan aki. No, nos ta bai hasi orashon pa sera, mami. Nos ta bai resa. Amante i bondadoso Dios ku ta mora den alturanan di shelu, nos ta gradisí bo pa e informashonnan aki pa nos ta sabí i asina ku nos por pone nan na práktika pa ka pasobra e kos aki ta ripití atrobe ku e virus di monkeypox. I nos ta pidi bo yudansa pa nos por ta hendenan firme, hendenan leal na bo, hendenan ku ta bek manera e tres hebreunan den Daniel. Yuda kada un di nos. Nos ta bin bek un be, Señor kompaña nos den te aki. I yuda nos pa drenta e di dos sekshon pa nos haña mas sabiduria i pa nos por konta otronan den nòmber di Hesus. Ruman Win, Ruman Tilma, Ruman Vivian, hopi danki pa acompaña mi. Rumannan no bai, nos bai comparti algo di come bosonan. Anto despues di esey, mi ta invita bo pa keda pa nos sigui studia e tema aki. Bon? Nos rumannan riba Zoom, bosan tin pregunta? Mientras tanto mi kier a pidi Tanchi Doña, Sandra, Shirley yuda hermana Vivian cu e cuminda. Nos tin pregunta riba e e Zoom tocante di locual cu nos a papia awe, mi rumannan stima. Te cu aki. Nan tur a pega soño, laga nan. Nan ta e virgennan di Mateo 25. Nos ta lantá, nos ta lantá. E ta duidelijk hoor. Djis ki rat nos bai sigui ku e tema ku mi a mostra por retirá un ratu, anto djis aki nos ta bini bèk. Nos ta hala un komento, nos ta bini bèk. Tin hopi kosnan importante na kaminda ku mi a nos kit no bai niun kaminda. Bon? Ok, nos ta keda warda. Amen.